Ntuku imwe nyuma ya akuru na kinya ekuru ntiwa bakare kuromba mubunge wa ekuru wa Tharaka Nithi kubatethia gwikia ana bao cukuru, nende ana batantatu ibombite gwikwa cukuru mwanya mwanya ntere cia Mara. Akari bakuromba kinya atongeria bangi kubuthira kana kinya kubuthira kenda murio yumba kwithira yukibauma ituro aria bethirite nindi bakiangaika kenda utira nabo ibakwithira bagita na mbere na kithomo. Sitani mwindwe neje kaora yate kuona mutalo, neje kaora yate kuona i mutalo. Ntugu imwe nyuma ya akuru na nkinya ekuru bantigwa kuuma mpari cia Kare gwita mbitwa kiri atongoria ba kaunti ya Tharaka Nithi kuumira na kubatethia. Wi munene wi wa magegania. Obichi ya mubunge Susan Ngugi wa Mwindu imunthi iraruka nturani ino cia Kare ara ana bathanthatu ba kuuma micii ya nkia na athini bairitwe cukuru mwanya mwanya muthenya wa imunthi. Na imunthi rukiriga saa itiri turaukire Chuka Igamba Ng'ombe, ara Mathiga, Mugere, Igamba Ng'ombe ward, na tuthukirie kamwari ka mbere, karia tumbie kwira Muthambi Girls, twaya Kare Mwibi ward, twathukia twana twiri twirie Kare Day, twathukia tungi twiri twaira Iwanjau Secondary School, na Muthambi Girls twana twiri. Kwou into twe munthi twirire ana bathanthatu cukuru, na bonthe i full scholarship ya Mheshimiwa Susan. Kiri bathanthatu babari ogo mwana Emilio Ngugi kuuma ntuure ya Kabaikubu mbari wa ino cia Mwimbi, uratari gina nethe atiri kiongo kiega bubwi nyuma ya kumutanithia biumia bikai bithiru. Imunthi twamujira kumwira Iwanjau Secondary School kuuma form 1 mwanka form 4. Bici yake yonthe nindi, shopping yake na ruthiri Susan yonthe riaga u mheshimiwa, gutigira nthaka yake kuthoma nikenda weru bwoneka ntuura ya Kabaikubu na ndeni ya Mwimbi ward na Mara constituency. Ka ngucokia nkatho nontu bwa Mheshimiwa Susan Ngugi wa Mwindu nontu bwa kunjukiria mwana uju. Nontu ntari na mbeca cia kumba kumuthomithia. Nikio nkuuga ni bubwega nontu bwa kumujukia. Na bonthe ni kumwona na make sure na athome bubwega. Kuringana na akari baba, i gikeno kinene kwona kubegua na nkinya kubetiga, kubatetheria gucokia aana bao cukuru bakigagua kubaura murigo. No aukinya class 8 ndai na challenges nyingi mono, ntu ndauragia, ntina mainyi ma ukira mbere. Na ngacokeria Susan Ngugi Mwindu nkatho inyingi nontu bwa kwigua kiriro gia kaana gaka na agituikwa ukajukia, agigatana, agitiga mbia cia ukarera. No mundu riu gakairite cukuru, na nkuga ni thank you, maita thank you, Ngai amwongerere. Eshimiwa bau bangi ni bajukie njukumu, bakomie Susan Ngugi Mwindu buria akurutha, nabo batonye guku mashinani, batethie tuu tungi tutigaririte. Na tukwigua tukenete mono, na Ngai wa mwoyo amurathime. Kuringana na mobicha kuuma obichiene ya mubunge Mwindu, bariuga mubunge Mwindu akagwatira aana baba mwanka kurikia, na kuuria atongoria bara bangi kwibumiria kenda kugwata nkia njara na nkinya kubaukiria ara bakuremerwa. Turenda maendeleo, kaingo 2027 yakinya, wa kila mtu akauma na kibao giake akiuga, "Ndaruthire o Ganga, ndaruthire o Mwimbi, ndaruthire o Marimanti, ndaruthire o Chakariga, ndaruthire o Gitogoto, ndaruthire o Gitombani." Kaingo arugama uga bubu ndaruthire, na kila mtu amakirwo kuringana na wira yake. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.